Evet sevgili arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün Sony XM-S400D model amfinin ses deneyimini sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Umarım keyif alırsınız. Kısa tutmaya çalışacağım. Başta direkt müzikle başlıyorum. Hit a wall right now. I need a miracle. Hurry up now. I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. Got you thinking, and I need you the most. Don't let me down. Ses onda. Don't let me down. Don't let me down. Let me down. Let me down. Out of time, Ford Fiesta 2011 Titanium X. Sony XM-S400D amfinin. Amfimiz burada. Ses daha onda. Ses 6. Ses 5. Başka müziğe geçiyorum. Üzerinde orijinal hoparlörleri var. Hoparlörleri değiştirmedim. Hani belki diyen olabilir, başka hoparlör mü kullanıyorsun diye, ama hayır. Orijinal hoparlörleri. Basslar ve tizler ikiye katladı neredeyse. Ses bozulmuyor. Başka müziğe geçiyorum hemen. Inna. Hatta bası sıfıra getirelim. Hoparlörler üst sesleri kaldırmıyor neredeyse. Başka müziğe geçelim. Bu müzikler telif hakkı olmadığını düşündüğüm, araştırdığım müzikler. İnşallah telife yakalanmayız.
Başka müziğe geçiyorum. Simgeden. Sizleri ayırt edebiliyorsunuz umarım. Aracın kendi hoparlörlerinden oluşan bastan kaborta titriyor. Belki eskisinde de oluyordu ama bunda daha tok, daha güçlü baslar var derinden. Ve gördüğünüz gibi ses 6 ile 10 arasında eski sisteme nazaran 20'deymiş gibi bir performans veriyor. Hem bas olarak hem ses olarak hem tiz olarak. Yani ses sistemi neredeyse çağ atladı. Bir de arka taraftan çekmeyi düşünüyorum. Biraz sesini kısayım. Başka müzikte arka tarafa geçelim. Arka tarafa geçeyim. Pardon. Ses gayet tatmin edici. Bası artıralım biraz. Gördüğünüz gibi bas da bozmuyor. Ben şu an bilmiyorum size nasıl geliyor ama yani saçlarım titriyor. Aracın kendi hoparlörleri bunlar. Orijinal hoparlörleri. Bir de başka hoparlör taksak titrileri nasıl olur? Hemen başka müziğe geçelim. Biraz ilerletelim. Yani 4'teki etkisi bu. Siz düşünün artık. Eskiden 4'te çok kısıktı. Bu da hoparlörlere gelen güçle alakalı muhtemelen. Hemen amfiyi biraz daha kısaca göstereyim size. Bu arada kapılara da böyle ışıklandırma yaptım. Bunu videosunda size çekmeye çalışacağım inşallah. Nasıl yaptığımı. Evet.
Amfimiz burada. Girişler, çıkışlar. Burası sinyalin girdiği yer. Bir önceki videomda anlattığım gibi. Burası da çıktığı yer. Çalışıyor olduğum zaten sürekli bu şekilde. Power Protect ışığı sürekli yanar. Bunu ben iç tarafta, torpidonun arkasında bir yere, şuralara bir yerlere sabitlemeyi düşünüyorum. Şimdilik size göstermek için sabitlemedim. Hemen başka müziği deneyelim. Bu da telifi olmadığını söyledikleri bir müzik. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Orijinal üzerindeki hoparlörler artık o bası kaldıramıyor. Hani güç geliyor, stabil geliyor ama yani ona yetemiyor. Fazla da veremiyorum o basta. Patlayabilir diye hoparlörler. Umarım zarar görmez. Başka müziğe geçelim. Bu müziği başta açmıştık zaten. Telifsiz olarak bulduğum ve hoşuma giden, sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm ve ses kalitesini bas ve tiz olarak ortaya çıkarabilecek müzikler bunlar olduğunu düşündüm. Bunları yayınladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi bilgilendirmiştir. Ben gayet tatmin oldum. Sanki üzerine bir 4 hoparlör daha eklenmiş gibi aracın bir ses gücü ortaya çıktı. Tabi bu orijinal hoparlörlerle. Böyle 2 yollu veya 3 yollu mid takımı veya ne bileyim komponent takımı taksam herhalde bu daha bir başka olur. İyi ki takmışım diyorum. Tavsiye ederim sonuna kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Ses sonunda. Bozma yok.